Sifunde Tihlabelelo sahluko saka 81 verse 13 na 14. Sifunde lapho, bazalwane. Maye kube sive sami siyangilalela, na-Israyeli ahambe etindleleni tami. Titsa tabo bengitatehlula ngekushesha. Ngesandla sami bengitawumelana netitsa tabo. Verse 14. Titsa tabo betitatehlula ngekushesha. Ngesandla sami bengitawumelana netitsa tabo. Okay. Siyabonga, ntombazana. Ngiyacela ke mntanami usibonge. Siyabonga, Babe, izwi lakho egameni likaJesu. Siyabonga, Babe, ukuthi longcwele wena ubona tonke tintfo singatiboni thina. Bese uyasibela. Siyabonga, Babe, egameni likaJesu. Siyabonga, Alpha. Inceku yakho, Nkosi, semile phambi kwethu. Sicela kubona wena, Nkulunkulu, ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Mene Nkosi aphumisele konke ngegama nangegazi likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Leli lihubo, bazalwane, lebantwana baka-Israyeli. Leli hubo leli kuthiwa babalihlabelela uma kukhunjulwa kuphuma kwabo eGibhithe. Lahlatshelelwa ke leli hubo, lihlatshelelwa bantwana baka-Israyeli. Nangu lo mhlabeleli lapha ngehla, lona lowahlabelana kubo lesifunda emagama abo, engu-Asafa. Ikhona into, bazalwane, le lengaphumeli kahle ebaleni ukuze sizoyiqonda kahle. Lapha leliBhayibheli lithi leculo lo Asafa lona walihlabelela leli hubo ngesikhathi saDavid, ngesikhathi David ayinkosi. Wahlabela ke Asafa, ahlabela leculo. Niyazi, bazalwane, ikhona into leyimfihlakalo lengabonakali kalula, kanti lento ikhona, iyasebenza. Lento kulena, bazalwane, uma umuntu anaNkulunkulu, uma umuntu anemoya waNkulunkulu, uyathi uma enza into, lento layenzako ibe nemthelela kulabanye, kulabantu laphila nabo, lahleli nabo, kube nemthelela wento lanayo lo muntu uma anaNkulunkulu. KwakunguDavid umhlabeleli, kodwa ngobe David wayenemoya waNkulunkulu, laba-ke bantu labaphila ngesikhathi saDavid baba nemthelela wento lanayo David, baba nemthelela wokuhlabelela nabo njengalolo hlabelelayo, ngobe bantu banaloko, kukhona loko kubantu lokuthi uma nginento thize, ayiba ngeyami kuphela, kodwa iba ngeyami kanye nalabantu lengiphila nabo. Ngicela kudlula la khona, bazalwane, ngifuna kuveza khona. Lapha lamagama alo mhlabeleli athi kube sive sami eyikhona into lefihlekile bazalwane ikhona into leyenziwa ngumuntu sibuke umuntu kanti lo muntu um le nto layenzako kukhona lona lakuthuma ukuthi akayenze le nto le. Imvamisa abazalwane kuye kubhake kungabonakali kungaphumeli kahle ebaleni ukuthi uma umuntu ekukhona umuntu luhlobo lwemuntu lowenza into athi mayenza lento kuvele yena kanti kukhona lona namthume ukuthi enze naku lenikuzwako nobe enze naku lenikubonako. Lapha lona wayena Nkulunkulu wakhuluma akhulunyiswa uNkulunkulu wathi kube sive sami siyangilalela mina uNkulunkulu waso ngekushesha belitawukwenta lokwekuthi lezitha zabo masinyane ngiyicele ngesandla sami bengizawumelana nezitha zabo kube bayangilalela mina uNkulunkulu wabo. Eh baba Nhleko. Ngi eh ntombazana uphi akensile. Awufunde sisi ufunde iBhayibheli. Benka ufunde encwadini ya Deuteronomy sahluko 5 verse 29. Kuthi kube sive sami kube bayangilalela mina uNkulunkulu wabo bengizawuthatha isinyathelo sekuthi ngiyekushesha ngilwe nezitha zami ngesandla sami bengizawumelana nalaba labamelene nawo kube bayangilalela. Yebo, shangatsi tinhlitiyo tabo tingatsambela ekungesabeni, bagcine imiyalo yami ngaso sonkhe sikhatsi. Khona ngitawubahambela kahle bona nebantfwababo kuze kube phakadze. Khona kutawubahambela kahle bona kanye nebantfwababo kube bayangilalela kube elesive sami siyangilalela kube laba labakhonza mina bayangilalela bekutabahambela kahle-ke elabo bona kanye nebantwana babo. nguNkulunkulu bazalwane. Uma ufunda iBhayibheli lithi iBhayibheli indoda yempi. Lithi iBhayibheli uma ufunda encwadini ya Exodus sahluko 14 verse 14 lithi nothula nine mina Jehova uNkulunkulu wenu ngizanilwela. Ngobe uNkulunkulu bazalwane uma unguwaNkulunkulu uma umlalela uNkulunkulu uthatha indawo yakho uNkulunkulu la kufanele khona ekume wena la kufanele ekulwe wena khona uNkulunkulu uthatha indawo yakho akulwele yena. Kulethwa yini lokho kumuntu na? Kulethwa ukuthi uyamlalela uNkulunkulu. Uma ningilalela ngizayichitha izitha zenu ngokushesha. Amen. Ngicela babehleko ngobe sibuke la indaba le ekhulunywa nguNkulunkulu ukuthi kumlalela niyabona ukuthi iBhayibheli lithi likhona umuntu. Kukhona baba lelivezako lithi wayemlalela uNkulunkulu. Lo baba lona sekuthiwa-ke um uyise wazo zonke izizwe, kwabekwa sibusiso la kuye sezizwe zonke ukuthi ngaye Abrahamu wonke umuntu ophila emhlabeni uyakubusiswa nga-Abrahamu. Kwa la kuzawuvela khona Jesu kwavela endlini ya-Abrahamu ngoba Abrahamu wamlalela uNkulunkulu. uNkulunkulu ke wasewubeka sibusiso sabo bonke abantu ku-Abraham ukuthi ngendlu ya-Abraham, ngezalo ya-Abraham kuyawuvela Jesu kule nzalo ya-Abraham ngoba wamlalela uNkulunkulu. Kunamvuzo muni, kunamphumela muni kumlalela uNkulunkulu na? Cela ufunde baba. Look, Exodus. Ngibeke kahle mina la. Exodus 19 verse 5. Ngakho ke naniyawulilalela livi lami nigcine nesivumelwano sami, niyawuba ligugu lami emkhatsini wato tonke tive, ngobe wonke umhlaba wami. Uma niyakungilalela, Exodus, uma niyakungilalela mina Jehova uNkulunkulu wenu. Uthi uNkulunkulu niyakuba ligugu kuye. Asiwazi thina emagugu bazalwane, kodwa nje iBhayibheli lithi njengoba umhlaba nokugcwala kwawo kwami, uma niyakungilalela niyakuba ligugu kimi. Ngicela ke babeke lelinye livesi lelikhomba ukuthi kunamphumela muni ukumlalela uNkulunkulu. Luke 11 verse 27. Wathi asakhuluma Jesu, kwase kuphahluka lomunye umfati esicunjini wathi kuye, Maye ubusisiwe lo mfati lowakutala nalamabele lakumunyisa. Kodwa Jesu waphendvula wathi, Yebo kunjalo, kodvwa lokukhulu kutsi babusisiwe labo labeva livi laNkulunkulu bese bayalenta. Lababusisiwe kusho Jesu. Noma ke uthi makezwa Jesu akhuluma uthi lona lakuthwala ubusisiwe. Anti Maria umfazi wabusiswa baba. Uthi nalamabele lowo wamunya wena abusisiwe. Uthi ke Jesu cha, umuntu lobusisiwe ngulona lova livi laNkulunkulu abese uyalenta. Ngulona lothi angaliva livi laNkulunkulu abese uyalenta. Ngicela baba ufunde lelinye. Luka 8 verse 90 verse 21. Kodwa yena wathi, Make nabomnakenu ngulabo labeva livi laNkulunkulu balente. Make kimi, kusho Jesu, niyabona, nebafowethu kimi ngulaba lebeva livi laNkulunkulu babe sebayalenta. Ngicela ufunde lo Jakobe, kodwa leli ngoba elijwayelekile lisho leli elithi Jesu wathi ngiyakunikhombisa wathi lozwa lizwi lami aleze, ngizanikhombisa ukuthi ufanana nabani. Ufanana nendoda lehlakaniphile leyakha indlu yayo phezu kwedwala. Uthi noma ngakufika muphi umoya lendlu ayiwi. Uthi ke unjalo-ke umuntu lozwa lizwi lami aleze. Jakobe baba. 1 verse 22. Nibe benti belivi, ningabi balaleli kuphela nje, nitikhohlisa. Bazalwane, lizwi laNkulunkulu liyenziwa. Niyezwa baba? Amen. Uma uNkulunkulu nje athi uma sive sami besingilalela bengizawuthatha sinyathelo uma kukhona labahlangabezana nawo. Uthi-ke thina-ke asibe benti belivi singabi balaleli nje kuphela. Niyambona umlaleli uyalalela nje kuphela, uma sekuthiwa akenze akenze. Banini-ke benti belivi laNkulunkulu, ningabi balaleli kuphela. Akunalutho bazalwane kulalela lizwi laNkulunkulu ungazuleza, akunalutho. Kodwa lokumsiza umuntu ukuthi angalizwa lizwi laNkulunkulu abe sewenza njengoba uNkulunkulu amtshela. Kunjalo bazalwane. Amen. LiBhayibheli lithi hlalisanani ngekuthula nebantu bonke. Ngilokushilo phela uNkulunkulu bazalwane. Kufanele ke lokho sikwenze, kuhlalisana nebantu bonke ngekuthula. LiBhayibheli lithi nibobekezelelana. Phela livi laNkulunkulu angisho njalo, utshela thina. Uthi nini nikukhanya kwalelizwe. Khanya phela. Nini nimsawoti kunalizwe nali. Lokusho ukuthi bazalwane kukhona kumunyu, kukhona kungemukeleki lokukhona kubantu, kodwa kukhona phela sawoti, bani usawoti, bani imbasada phela. Ngobe kuthiwe thine sibombasada kuleli zwe, sitshelwe lokho ukuthi thine esiba unxuseni linxusa. Singamanxusa. LiBhayibheli lithi thina siliphunga lelimnandi laJesu kuNkulunkulu nakubantu labasindiswako nakulaba labangasindiswa. Siliphunga lelimnandi. Hlalisanani ngekuthula bazalwane. Bekezelele nami. Lokho kufanele kubafanele abantwana bakaNkulunkulu. Kufanele kwenziwa kwenziwe ngithi bazalwane ngoba sibantwana bakaNkulunkulu. Sitshelwe lokho, sinikwa lokho ukuthi sisaphila esiyiphile lempilo. Lempilo bazalwane liBhayibheli lithi balilindwele. Balilindwele bazalwane ekuhambeni kwenu konke. Amen. Zigcineni nimhlophe. Lithi iBhayibheli ningasoleki bazalwane. Ngisiyeke kona ukuthi masusoleka. Ningabe nasici. Phela mina ngisho lolo kushiwo liBhayibheli ukuthi ningabi nasici, ningasoleki, manibe ngcwele ekuhambeni kwenu konke. Hlalisanani ngekuthula. Zilungiseleleni. LiBhayibheli lithi uyasitshela Jesu ukuthi nihlale nilungele. Hlalani nilungele phela inkosi yabuya. Mlaleleke umsindisi wa. Mlalele umsindisi wakho ozula kakhulu uma ulalela mlalele umsindisi wakho ojabula kakhulu uma ulalela. UNkulunkulu. Uma ufuna kujabulelwa uNkulunkulu, mlalele. Uzakujabulela uNkulunkulu. Uzawuthi nobe kufika ini, uhlaselwa ini, uma-ke uNkulunkulu abona uhlaseleka, uyabona, hayi uyajabulisa, uzawuvuma na? Angeke aze avume uNkulunkulu. Leni nje ngoba ngiyamjabulisa uNkulunkulu wami. Asiphileni ke bazalwane simlalela uNkulunkulu. Niyabona na? Cela babe.